I biak Pasian Jesu a minthang tawntung ta hen. Tuni-in ah hiah kong dinkhak nakpitakin ka lungdam a, kei ding kilawm lopi, kei penpen ci-in ah ka kingaihsut ciang ka lungsim sungah lah la ut mahmah, la gen nuam mahmah, ahi hang kilawm nai kei veng ci-in ah ngaihsun ing. Ahi zongin siate le upate, khangnote deihsakna tawh hong kiseh manin ah hih hong teelkhia siate ahi zongin, upate ahi zongin, local board khempeuh khangnote tungah zong nakpitakin ka lungdam mahmah hi cih tuni-in ah lungdamna hong ko masa nuam ing. Topa i Pasian Jesu a minthang ta hen. Tuni-in ah kei bel ka khe lam in sanda hong piah thei zel ahih ciangin ah tam hong gen khol kei ning in, ahi zongin ah kha nasep ding hong pak ei guai. Pasal sagih hong leng pak vo guai, sagih. Topa ding a kipia ngam sagih. Halleluiah. Hong kahto ding. Pasian in, vantung Pasian in ah leitung vantungah pilna ka piak, a sang penah ka piak, a cipa hong tung hi. Halleluiah ci vo. Vantung Pasian in pilna a sang pen ka piak, tu-in hong tung hi. Vantung Pasian in pilna a sang pen a piak, hong tung ta hi. Vantung Pasian ahi Topa Jesu in pilna a sang pen a piak, tu-in hong tung ta hi. Vantung Pasian ahi Jesu Topa, eite tawh hong Emmanuel Pasian in tu-in eite lakah hong tung ta hi. Halleluiah! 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 Tu-in ah Pasian in mipil a cihte pen, mihai a cihte zong hi mah in ah, mihai a cihte pen mipil na hisak hi. Mipil a cihte zong pen koici dan hiam cih kithei lo in ah, Pasian muhna le Pasian mit le mite mit kibang lo ahih manin ah, tua Topa'n tuni-in ah eite lakah limin hong pia ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Tu-in ah noteng in ah pen hiah kei noteng tungah pen na khut uh na i cih dide ding in ah, tua tak ciangah pen na kilen ding na hi ve. Nih ta, nih ta. Hi lo. Hi lamah khat, hi lamah khat hong kai lo hi. Tua bangah na kilen ding. Tua tak ciangin ah bang e. Tua pen in ah khat in. Hih pen, hih tengin pen kei hong pua ding hi ta hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih na sa uh hia? Pasian mipil pen a cihpa kua hiam? Hih pa hi. Tu-in ah hong lum ning ei. Na tu vo. Halleluiah. Ka ngaihsut ciangin hih teng pen Pasian in mipil a cihte hi bia awite. Halleluiah. Halleluiah. Pasian mipil a cihte hi. Hih a sa teng hong ding. Hih a sa teng hong ding bawk. Tua teng in halleluiah, hosanna ci ziahziah maw, sagih ve. Khat, nih, thum. Jesu. Halleluiah. Khai le lungdam mahmah ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Halleluiah. Halleluiah. Vantung Pasian in thupha hong pia kim ta hen. Halleluiah. Topa'n tuni-a thusuak hong piak hi. Tua ahih manin ah Pasian nasepna lamdang i pawlpi ah om in, Topa'n tua kipan mipil penpa hong tung ta hi. Pasian in ama gam hong puahta ding hi. Halleluiah. Ama gam hong zun ding hi. Halleluiah. Na gamgi-a bang hong zunsak ding hi. Halleluiah. Kha nasepna tua teng ci ni. Halleluiah. Kei bel tu sung teng zong ka hong tun a kipan kha na semin a ni tum hi mai ing. Nisimin ah kha na ka sem a, Topa min tawh thungetna nei in ah, ka tate tawh hun bawl in ah, ka mote tawh hun bawl in nisimin ah ka omna peuhpeuh ah, ka makte tawh ka ompih peuhpeuh, kua ci om lo, kua pawl zong ci om lo, thu ngen in ah hun bawl ding hi uh. Tua hong bawlpih i biak Jesu i Pasian minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho simna nei ni. Lungdam Johan a lian 15. Lungdam Johan a lian 15, 1 le 2 sung sim ni. Tua ciangin Jesu in, "Kei pen lenggui taktak ka hi a, ka Pa pen lenggui lo neipa ahi hi. Amah in gah a nei lo a hiang khempeuh sapkhia a, gah a nei hiangte ahih leh a gah semsem theih nadingin a puah hi. A gah semsem theih nadingin a puah hi." Topa'n a kammal thu a tute i tan ciat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tangthu khat ka gen nuam a. Ka tangthu gen ding pen bang hiam cih leh, tangval mihau mahmah khat in ah pen pawi bawl ning ci-in ah ngaihsutna nei hi. Tua pawi a bawl tak ciangin ah tua tangval pan ah thu ngen ngen in ah, "Topa aw, nang ka Pasian kong biak, nang pen sa hong gawh nuam ing. Tuni-in zing ciang maw, tuni maw, nangma hoihsak ni, sa hong gawh in, sa hong gawh ning in, hong pai in," ci-in ah Topa tawh kiciamna nei hi ci. Kiciamna a neih tak ciangin ah amah zong, aw, zing ciangin na na gop inla, tua tuzan kiciam ih mah bangin zingsang ciangin na gop in. A ne ding mi hong pai ding hi ung. Na lunghimawh ken, tua ciangin ah, bang hun ah hong tung ding na hiam? Nitak nai 2 pawl ah hong tung ding hi ung ei. Kumpipa ah, tua mihaupa pen, tangval mihaupa na pen, bawngtal, bawng limci mahmah khat go in ah, a gawh tak ciangin ah, tua bawng pen nakpi takin ah, lim bawl mahmah in ah hih khit takteh, amah pen, Topa sa gawh ka hih manin ah, a lim takin hong bawlsak un, ci-in tanute vaikhai. Zingsang a a gawh pen 12 hong sat in, nai 2 hong tung ning a cih pen, nai 2 hong tung lo in ah, nai 3 cih hong sat to in, nai 3 ah putek thung kuah sia a pua, a mit nai kai zihziah, a nap kang zihziah, tua tawh hong pai hi ci hi. He zawlte, no bang hi nei ua, a cih tak ciangin, kei, tuni ah zin thupi nei ding ka hih manun hong pai ding peuhmah pen tuni zin deih hi thei lo hi. Nang a mun dangah na tung inla, zin thupi nei ding ka hih manun ah va ciah phot in, ci-in ah nai 3 ah tua putek thung kuah sia pua tawl mahmah a a om pa pen nolh in ah ciahsak hi. Tuisa beek na nei uh hiam, a cih leh, tuisa zong om kei lailai, ci. Ciahsak hi. Tua ciangin ah tua pen nai 4 hong sat to leuleu. Tua putek pa sim lo, zin nei nawn lo. Hong tung lo. Nai 5 sat tung lo. Nai 6 sat tung lo. 7, 8, 9 sat tung lo hi. Nai 10 sat tung lo. Kala, kei Topa nong khem mawk. Ka bawng gawh bang cih ding hi mawk ta. Tua ciangin ah Topan pen, Topa hopih kik in ah, mihaupan, Topa nong pai lo ding maw? Ken ka bawng gawh hi veng in, a cih leh, tu sun in ah hong pai ing in ah, nai 2 a man nai kei nu cincin, nai 3 an nek hun lian in kong pai a, kei nong nolh uh hi, na na ci hi. Tua ahih manin ah Pasian mite in bangci mu hiam cih tua in ah hong kilang pah uh. Dena i zawn langlang khawng Pasian nasem sawltak khawng i cihcih tuate hi. Tua ahih manin Pasian upna ah muanna, itna, a thupitna i tel mahmah ding kisam. Tua ahih manin ah Pasian um a, Pasian muang a, a bia eite in i nuntakna ei a dingin ah a haksa lua om lo hi napi in, i gel theih loh manin tua tangvalpa in a zin dawn ding pa, zin ding, a zin mangpa pen napkang a hong pai tak ciang, a napkangte enin, a puan tepkaite enin, a khuaulsate enin a dangtak cianga ahi khawngah khuaul kai zihziah gepci, gepci ciai in a om a, tua teng hangin mihingte en ne uh hi. Tua ahih manin thupha a ngah ding zah ngah lo ahih manin ah tua bangin mihingte i upna kisia thei hi. La sungah zong na na ci, meikai ma-in mihing lungsim kisia hi, ci hi. Meikai ma-in mihing lungsim kisia hi, na na ci. Tua ciangin ah Pasian um mite zin le lengdo dan nakpi takin thupi hi cih tuni-in ah gen nuam hi a. Nidangin ah gospel ka pai uh leh khana sem in ah Tedim ah Sia Michael-te khawng tawh hi khan uh. Nasia takin ah khana kisem hi. Sia Nang Pekte in ah ko zin tun nitak a tangval khat in ah guah thik, guah zu, guah phin niangniang, khuamui gilgial takin ah zin hong zong hi ci. Tua tangval pan pen kawt ningniang pian in ah hong om in ah, tua leh ka inn hong, na inn hong tungsak ve ci. Na inn hong tun ding nang, ko tu in tuni zin nei zongin, zin thupi tangval, gospel hon khat nei zong. Tua ahih manin ah kikhawm nuam ka hih manun ah, hun ngah nawn lo hi ung ci. Tua hi leh ka nek tawm ding sum pek guk hong pia in ci-in, pek guk ngen hi ci. Tua zong om kei sawnsawn. Tuate ciahsan hi. Ni khat a zing ciang, a zing ciang ahi a maw, thai ciang khat teh kamsang thungen khat a inn ah va pai. Hih san ah vantungmi khat hong hawh in, zin hong tungsak un ci-in deih kei uh cin. A tawpna kan nek ding ci-in sum pek guk hong ngen in, tua zong pia ko teh a cih leh, tua ciangin va ciah phot in, va paikhia in ci-in sawl lai uh teh a cih takteh, tua pen tak tun mahmah ih cianga Sia Nang Pekte nupa pen kala ci-in ah kisik, a kisik a mawkna hi ta. Kap kei ci-in ah om hi ci. Ka kap kei uh ci. Amaute thi hong pang in ah lamdang takin ah hong gen, a gen hi in ah, tua bang mi in ah om thong. Ko pen a kha lam thu tawh kisai in a thei lo hi ung ci-in ah nakpi takin ah kamsangte kiangah thungetna, kidoihna thu na ngen uh hi. Tuni in ah kha mi i hih manin kha mite kha pilna nei ding cih pen tuni in ah tha kong pia nuam hi. Halleluiah. I Lai Siangtho simna mai-ah ka huh dingin ah bang hiam cih leh, Ezekiel hi lo zaw, Jeremiah a lian 33, a neu 3-na ah, kei nong sap leh kong dawng kik ding a, na theih ngei nai loh a ki-imcip thulianpite kong gen ding hi ci. A ki-imcip thulianpite kong gen ding hi a ci. Denate ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian thusim i cihte pen, Topa nasepna lianpi i muhte pen tua dan hi a, tua ah bangci dan in ah Pasian thusim kimu hiam cih leh, Lungdam Johan dena i Lai Siangtho simna ah lut pah lehang, Lungdam Johan a lian 15 a neu 1 le 2 ah Topa Jesu in, kei pen lenggui taktak ka hi hi, na na ci. Kei pen lenggui taktak hi ing. Ka Pa pen lenggui lo neipa hi. Note khempeuh pen lenggui, kei mahmah lenggui ka hih manin ka lenggui kung tawh hong kizom un. Nong kizop kei uh leh gah na gah kei ding uh hi, ci-in ah na na gen uh hi. Tua cih mah bangin ah lenggui tungah a hiangte khempeuh a gahte pen a gah semsem nadingin kilim, kihahsiang ding hi. A gah lo kungte pen ahih leh tua lenggui pen a hiangte kisatkhia in a mit ngei lo hell sungah kipai ding hi. Halleluiah! A vanglian Topa Jesu in tua bangin thu gen uh hi. Tua gen tak ciangin ah Pasian mite in ah bang na ci hiam cih leh, tua Topa in ah a cih takteh, Topa, ko ta ka gah theih nadingun bangci kipuah ding ka hi uh hiam, ci a ngaihsut uh kul hi. Bang gah ding hiam? Apple khawng, lenggah khawng a gah zihziah hi napi in, ahi hang tuate a genna na hi pah khol lo hi. Na u na naute na it hiam? Bang na gah hiam? Dena zindo na siam hiam? Na zite khawng zindo a siam hiam? Zinta dingin hazatna na nei hiam? Itsikna na nei hiam? Na u na nau na it hiam? Na sanggamte na it hiam? Naupa khangnote tuni-in ah Lai Siangtho in ah na nu na pa na zahtak in cih bang pen thupi mahmah hi napi in, tu lai hun in ah kizang lo thei hi. Tua ahih manin ah tua banga i om takteh ei USA gam mite pen i lungsim sungah Topa adingin i nuntak mahmah ding pen thupi a, i gam tu laitakin ah Kawlgam sia mahmah, hong tom gen mahmah ning. Sia mahmah in gilkial dangtakin USA pai theite hong pai ung. Malaysia pai theite hong pai, India pai theite pai. Pasian in tua bangin i gam pen, Kawlgam pen galtaina, gal tawh kidimna, tua bangin na na koih uh hi. Tua ahih manin mihing pen tua san munah a hehpihhuai dinmun in kiom ta a, tua san takah na gah siam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Lenggah gah siam mah bangin itnate a gah, golpipi tampipi a gah, lenggah gui-ah nih bangin kizawng hi a cih mah bangin ah, gui khat a, bawk khat bekbek pen nih in zawng hi a cih pen thupi mahmah hi. Tu lai hun in ah bel tua dan bel kiza khol nawn kei in ah, a kizawng lai ding hiam? Itna thupi takin i neih kul hi. Nidanga itna i cih sangin tu-ah i ngaihsut ding pen a thupi mahmah hi cih tuni-in ah ka gen nuam phapha hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah ei kha mite in ah Pasian mite khatna, a nihna Pasian mi ahi a hi lo ahi zongin ah deidan a om lo a, mi khempeuh it ding Topa in hong sawl ta hi. Tua ahih manin leitung hun nai lo mahmah ahih manin a hun hong tun ma-in ah na gahte kipuahpha in, na gah semsem nadingin, itna ahi zongin, innkuan sung daihna ahi zongin, kilemna ahi zongin ah, a kilem lote kilem mengmeng in, a hoih lote hoih mengmeng in, itna ah nungta in, i gah theih nadingin tuan Topa in hong deih mahmah hi. Halleluiah. Tu tungin ah kei zong ka taten Topa nasepna tawh kalsuanna khempeuh ah, kei bel ka vakna peuh ah pen ka tate kiangah pen mel kei nong sapsap uh le maw, sisan luanna khawng paipai mai hei ve ka cih leh amau zong no a, tua mah hi ei ka deih uh a ci hi pah le ni na, ka paipaina na hih ziahziah lel hi. Hong gawh ziahziah lenin zan bangin ka tanu in ahi in ah, amau nupa in zong pa kiang thupha dawh ding ci hi lian. Tua bang dan hong hi a, ka lungdam cih takin ka lungdamin ka tate in, numei pasal in a neu a lian in ah hong gawh in hong nekpih hi. Pa hong itna hong ngaihnate pen ka mote in hong nei in, ka mote bang naupang ka tunote kei sangin nek ngaih zaw sam le kilawm napi in, na pu nek ma ne thei lo ding, na pu duh loh teng no ne ding hi lai zen ka tute. Kei duh loh teng ka tute pia hi sam kei ve haw ci. Ka tu, ka mote in, ka tate in i cih takin hong i cin naungek sen bawlin hong bawl in ah ka lungdam mahmah hi. Tua ahih manin ah tutung pen ka khualzinna kha nasemin kong pai, ka tate tungah kha nasemin kong pai a, ka paina khempeuh Topa min tawh kalsuanin, ka mangmatna zong omin, thusuak ka ngahna zong omin, Topa in thupha hong pia mahmah hi ci-in ka lung, tuni-in ah teci kong pang hi. Halleluiah. I pawlpi sungah, ei pawlpi sungah UPC om bekin, mun dangah UPC om kei sa ing. Bang hang hiam cih leh UPC i suah ding pen i gengen tu-a i lam i dian teng mah hi. Tua ahih manin ah UPC mite pen lam cih taka lam, tua lam zote pen Pasian tungah lungdam mahmah hi. Khamtungah i om lai-in ah, ko bang ka tangval lai uh a pen, tangval lai hun a zi nei nai lo cianga nungakte tawh Zolak sa in ah lam ziahziah in, dak lam ahi zongin ah, Zola ahi zongin ah, kilam ziahziah, la kisa ziahziah in, nuam kisa mahmah a, zu tawh kidiah kei in kiom hi. Zola a cih sim loh tapidaw la pen za ngei lo hi uh. Zola ka zak uh ciang ka lung uh leng liang hi. Tua thu ka ngaihsut ciangin ah tu-in Zola a kisa za nawn loin, biakna la pen Mangkangte pitek putek a nupa in la hong sa khawm in, TV sungah kei bang ka khitui luang kei hi. Ute naute, khangnote tuni-in ah, nupi papite, i tate adingin Pasian liansakin la zong sun le zan phatsak ding hi hang. David kumpipa in Pasian phatphatin kumpi na, kumpi suah dongin na na tawisang uh hi. Goliath zong Pasian a phatphat manin David in naupang i cih a cih mah bangin Goliath mihat mithatpa suangtang khat tawh a taltang na deng kham zo hi. Pasian in tua zah in zang ahih ciangin eite in i tate ahi zongin ei in phat zo nawn kei leh i tate phatsak ding hiam? I tate diangsak ding hiam? I phat zawh zahzah in phat ding hiam? I diat zawh zahzah in diang ding hiam? Ka hong tun zawh pen tun kei ka mit hoih tuam ei hiam? Ka hong tun laitakin a pen Sia Tuan Bah gilgul ka sak in, tun na om nawn mahmah lo, na hoih lua. A uniform Sia Tuan hong ding mahmah le a thakin mu nuam veng aw. Halleluiah! A gil kiam cih taka kiam a uniform hoih lua. Sianu bang belin ngai lua inteh. Halleluiah! Lungdam ei. Na tu kik uh le. Nu Go pen tampi taka kisa ni ei. Nu Go zong tua i lam sung bekbek a Topan tha hong guanin Nu Go bang kei lam zo lo, lamdang lua, ka khe suak lo mahmah. Ka khe na khaikhai hing. Ka omna munah khala na sasa hing. Halleluiah! Kei huan cih taka huang hing. Dian ka lungsim dian a ciah diang hi. No tai nuah, no tai banginah tai bek tham loinah ka lungsim pen na ma-zuah kivial, vial len kei a kingaihsun. Pasian liansak in, Pasian pahtawi in, amah a sang pen a koih tawntung ni. Halleluiah. Dena Topan Pasian phat nuam a, Pasian pahtawi a, a dia a letsak teng, a liansak bel teng, tua teng a daipih ngam, a zumpih ngam teng Pasian in tunah ma ni khat ni cianginah mi thupi mahmah suaksak ding hi. Topan minthanna ngah ta hen. Nidangin lah Sia Michael kha nasepna Kawlgamah a kha nasep cih lai-inah kei bang ci hiam cih leh, Kawlgamah a nasep lai-inah, Pa Kam aw, hih ka blanket pen mawtaw phel bang pen kitan ziahziah hi, ci hi. A pua peuh. Ka laisai kei zong pua nuam ing ei. Ka puak le ken zo, ka khut khat a khai ka hi ve. E Sia Michael, ken bel nih bang hong guan le cin ut la cin ka cih leh, Pa Kam aw, om nawn kei na zo kei vakte hi, hi zong mawtaw phel nih tang li bang kei. Mawtaw lawli phelte a kitan ziahziah hi hong ci inah. Kei zong tua pen pua inah, i Tedim, Khuanggeng lui tung khawng khat pana ka dawn pen Tuithang lei bula Niangtui Sai Ciang ka dawn pen amah zong lel lo mahmah ni teh, hi ciang pua in ci inah. Ka sakol guan to ning ci lel ve, a laisai a pua ding tampi tak om. Nang a ding, nang thupha ngah lo ding hampha lua ni teh hong ci inah. Kei tua banah hong kan, hong khengsak inah. Amah in a khuapite sakol guan inah puasak in. Kei bang bel sum kisa peuhmah lai ka hi ve. Tua ahih man Pasian nasepna i cih pen bang lopi ah, tua banga i nasepnate pan tuni-a kei bang hi sanah hun ka hong zat nading hanga tua ai Sia Michael thu ka mana ka hih pen Pasian thupha hi ci-inah ka ngaihsun hi. Tua ahih manin tuni-inah biakpiakna sangin thumanna hoihzaw hi na na ci lai hi. Pasian inah eite pen ama adinga i kizat ding deih mahmah hi. Tua ahih maninah Pasian adingin i aw ahi zongin, i thatang ahi zongin, i siamna ahi zongin, i pilna ahi zongin Topa in deih mahmah. Tua pen i zat deh. Kua lungdam? Topa lungdam mahmah hi. Ei bel i kam bekin kilungdam hi, lungdam ing ci. Topa pen nakpi takin na lungdam inah, tua hihna tungtawnin amah nuamsa hi, amah lungdam lua hi, amah in ei adingin nakpi takin kipahna na nei hi. Tua bangin Topan eite adingin itna hong nei a, itna hong zangkhia a, Itna a telsiam a, a sangsiam khempeuh in ama itna hong nei hong pomsak thei dingin thupha hong pia ahih manin Jesu i Pasian minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah itna i thubulphuh ahi. Itna lenggah lo, na gah hong kilo nuam hi cih ngaihsun in ah tua na gah pen itna a gah khikim dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kei bang ka khe bai langlang kei in ah ka hi hang, tuni hong zawng kei in, ni khat ni ciangin hong pua nuam lai kik ding a, kei tua ni ciang dam cih taka dam ding hi ta ing. Ken nang hong pua ning ci kha ding hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah kalsuanna i neih takteh Topa'n a telsiam, khalam nasepna a telsiam, a theisiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka lungdam mahmah ei, tuni hun hong pia siate, upate, khangnote, local board khempeuh tungah ka lungdamna hong ko ing. Tuni hih khawmpi, ei i bang khat sunga, khawmpi sunga kei hun zanga nong koih khak uh nakpi takin ka lungdam mahmah hi. Note tung le Topa tungah lungdam lua ing cih hong pulak ing ei. Hih teng hong genna nei ning. Chairman, hu ta ap kik ni, lungdam.